Urian itu hata hamisian parhalado pasatu tabe do hata horas-horas tu hamu saluna. Sok songoni nang na dibagas na bepe namang yuton secara live streaming. Songoni pe hamu amang inang naudo pe margareja di Uriaon horas madita saluna. Horas. Adorak sotapuka tamado hita martangyang naom di hudulan nabi. Amin. Maret de mahita siap bukwede nomor walu ayat saat ro ditulu.
Marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, do goar ni todi parbadia, natu mapalangi do tanoon. Amen. Tungi semadong aku diakka banua gijang, jala dukon niho, dang adong dihalomor rohaku di tanon. Nakpe merus sibukku doh rohaku, sai debatado partanobatoan ni rohaku, jala parjabarakku saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ama namin na di banua gijang, kupangido hami tuho, say lehon matodimna bagasan rohanami. Say payin di bagasak kami asin ni roham, na pinatut ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan. Pargogoy mahami, mangulaw mo ni roham, asalam marlas ni rohami, midadenggan ni pabahenammu di hami. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Maredde mahita siya bukwedde 260 sada dohot opat. Tangyok kamu mapati ni debata, natar surat siya buku ni si Mateus, bidu pitu ayat sada dohot dua, songonom madidok disi. Unak kamu manguhum-uhumi, asau nak kona uhup pamu, ay panguhumom munaido, si uhuponotot tuhamu. Parsuhatom munaido, si suhatonotot tuhamu. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lau mangulaho patina. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaw na hobar tu patimi. Amen. Maredde mahita siya bukwedde 172 ayat sada dohot dua. Jonjong maham.
topoti madosata tu debata martang yang mahita. Ale berdebata nami, nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami roh tujulum. Huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Ala nido ubahen nahu paserpami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhato potami tung na jot dohami manibil sianak kadalamu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya jolom ala nido sanami. Aidang di halomor roham hamatian niak kapardosa. Alay hamu baun ni rohana dolomon ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami. Doho pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya paho asini roham dihami marhite-hite panidangion do tahagugon ni tod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapot di guar munabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taring itu hasesan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalasim songono bun. Jala songono bun manorop akka dosam. Say mula mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Mared de mahita sian buku ede pitu kosongonom ayat sada dohot tolu. Hatan di debata turku epistel di minggutta sadarion imana tersurat di sada Musa 50 ayat 15 rodi 20 sada. Tajahama marsikak sorin. Alai mabiar doa kahang gini si Joseph. Dung mate amana sidei akaninna nasidama. Ate tung beha di hosam si Joseph hitamahon. Gabi di pasudol tu hita sude naroa. Na itabaheni tu ibana. Jadi martona mana sida si Joseph nina.
hatani amata tuhami, tagan somate rupi ibadah. Songonom madok kamu tu si Joseph, saya marpamuati maroham di hajahaton ni hahanggim dohot di dosa nasidei. Aitung naroa do nabinahin nasidei tuho. Ope, saya marpamuati maroham di hajahaton ni akan naposo ni debatan ni amatai. Alai tangis doang ko si Joseph, dung didok nasida songon itu ibana. Dunia laudot akahang inai, masinggang manasida tujolona, akani nama, ida mahamion, naposon mahami. Dunginin na si Joseph mamadok nasida, unak kamu mabiar, ay daguri di debatado nangaw. Najat dot nyan tututahi ni ramuna do pakau, alay na linggan do hapatean ni bebatari. Patupaon songonan ni idamuna sadarion, lao panguluhon bangso nabolon. Ope unang mabiar hamu, au mamarmuduhon hamu doho anak kemunui. Dungi diapul manasida pasabab perroha nasida. Ido sahakna, mertua do natu mangihon hatani debata jalan opeopsa. Amen. Maret de mahita sia bukwede 126 ayat sada doho 2. Tahatidak ko mahaporsyatay, songon na hinatidak ko nidong at sa porsyaon, di sadok portibion, ra mahitamadok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama, pargogo na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasaday, ima na tinubuan ni si Maria, nagabe-gabian siya tod di parbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na berni, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana dihaw pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di si may mana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au persea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni ala Kristen akka nabadia, do dia sesani dosa, do dihatai namandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, do dia ngoluan nasora sudah. Amin. Hudul mamu. Kor seksi parupuan.
tabege titik di minggu tasadarion. Tikting di Huriata Minggu 10 September 2020 tolu. Naparjolo guarni Minggu sadarion ima Minggu pasapulima hon dung Trinitas dohot topik unang hamu manguhumi. Tikting padua hon padidion nabadia. Hari Minggu sada Oktober 2020 tolu di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB nanaing ro patu pahon ni Huriata do padidion nabadia tu ianakon ni Huriata. Pinangido tu natoras nanaing mendaftar ianakon asa mengisi formulir pendaftaran. Napatuluhon tikting naing mar bagas. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma goar Ardi Bonatua Pasaribu SE alamat Jalan Sabta Taruna Tolu RT 12 RW 10 Pondok Pinang Kebayoran Lama Jakarta Selatan Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Anak ni amata Dr. Insinyur Maurits Pasaribu MSc. Tubuh Ninata Dr. Vera Boru Sitompul MKes. Dohot Oroana Goar Emi Maria Lona Boru Nenggolan SIKOM. Alamat Jalan Cikadut RT 003 strip 002 nomor 20 Sia Bandung. Huria HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata. Boru ni amata Lonser Nenggolan, Tubuh Inata, Ana Boru Pakpahan. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 tolu pukul sia WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya dipasu-pasu tuhatama sakap parbagason ni nasida. Paupaton partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 10 September 2020 tolu pukul 10 WIB di Patupa Huriata do partangyangan sektor Godung. Nani hasuton ni keluarga Tawar Hama Tondang, Inang Boru Huta Barat, keluarga Sintua Parlutan Huta Hayan, Inang Boru Tambunan, Maringanan di Serbaguna A, nani uluhon ni amang pendeta Luhut Simbulun. Nah palimahon calot situa. Marhite tiktingon hupa botohon hamima tuhita hobar tu hinarikot ni pakobasion ni Huriata alani i pilitotama gabe situa di aka sektor B. Taparohahon ma pengajaran ni si Jetro tu si Musa di 2 Musa 10 ayat 21 A. Alai anggoho lului ma sian sadok bangso. Bahwa akana marsihot marroha, akana makabiari di bata. Bahwa paroha nasitong, akana mak kagigihon pangomuan naso turut. Alani i aka amanami inanami situa sektor rap dohot ruas asata palehon ma na dumenggan di Huriana. Na paunopon parmingguan khusus. Hari Minggu tanggal 24 September 2020 tolu di Sude Parmingguan di Patupa do Parmingguan khusus ima perayaan bersama Musim Penciptaan dan Ekologi HKBP. Napapitohon Varia Gotilon. Hari Minggu tanggal 24 September 2020 tolu pukul 10 WIB Maringanan di Serbaguna A, Panitia Gotilon 2020 tolu rap dohot Dewan Diakonia Patupahon kegiatan donor darah dohot pemeriksaan kesehatan. Napa waluhon selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dan selamat ulang tahun Hari Parbogason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh dot selamat ulang tahun Hari Parbogason tusude ruas ni Huriata na tubuh manang marbagas di tanggal 10 pitu sahatu tanggal 20 tolu September. Saya tuhatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni Huriata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di Papua ma tu ganup situa sektor manang tu sekretariat. Na pasiahon
aka tikting na so ni jahahon hobar tu tikting cetak saderion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion, ta ingot bema manangnya koni tujolo ni tuhata. Tabi gema kor sektor godung.
Maret de Mahita siap buku Ede nomor 120 lalu ayat sadat doa udukna papungu pilihan. Dameni debata na sumurung sian saluhud naroha.
Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata berita nauli di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di Sadak Korin bidu 4. Mamukamay siyan ayat sada. Sahat rudi ayat 5. Sonoma didok disih. Dirajumi jolmai mahami parhaladu ni Kristus. Jala juara bagas niaka hahomion di debata. Jumolo di pangido diaka juara bagas. Naing haposan nasida Jepang. Otik doi huetong. Anggohamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumiau. Aupe dakku uhumi diriku. Aidang adok salakku anggo nahuboto. Alaidang gabe pitor au hinorhon ni Tuhanido maguhumiau. Di baheni unak kamu maguhumuhumi dinasotikina. Tagan soro Tuhani. Patiron nado nabuni dinahulum. Jala papataron nado tahi-tahi niroha. Disima dapotan puji-pujian ganub sian debata. Olak nido sahana. Huriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Disadatiki rodo sahalak ruas. Natopet anggota kur ni pungwanama di huriyay. Jala dinaro ibana madapot to kami ido ibana ma amak padita. Leo majo surat piddak kunek piddaw ninna. Dungi hudok matomatay ay tu dia hupidda. Mergua hupidda. Ayak ti boho anggota Korama di huriaon niku. Ahada sambo sa piddahon niku. Ido ibana ma adong mayamak padita. Ini ibana. Ba alahat na di. Ulio masurak piddana. Rap doho keluarga. Alai. Daksa dilin hubigima. Na mangoli do amatau muse. Ala memang keluargana mungkin dah pala kurang dinggan nak pepungan nama ibana. Jadi hurwa isuku-suku di mana mak kadongan na pungan namai. Tumagod do piddaho jalo surat piddam alanan dom bolo manguli wan non ba tik-tik konon na ho bali huriyaw ninna jay mailaho tumagod majalo surat pidda. Ay mulu piddaho kandak pola boto-boton di jol mobin na. Imara dasar ni ibana. Duk kira-kira 3 bulan ro may mana mo siya minggu tu gari jaw dung mangoli mana. Doho imana mo siya tupungan namay. Akapungan nama o pedak pola juga biasa-biasa. Dung adong 2 bulan dung na mangoli mana ro may mana mo siya. Ido ibana ma ijalo mana masurat pidana amang naing gabi ruas ni huriyaw mo si ihuriyaw ninna. Udok ayahado maksud mo niku. Molotiki goar-goar nahuleon surat pidaiho imu se masuk di son hujalo niku. Alay molo nagabi nasing go mo se dongam mo disi badang boy jaloko niku. Neakia pakilalan ibana. Ala hudok son itu ibana. Bamula ibana. Ala ibu ni mana ma muse. Duksa minggu nai. Ibu ni mana ma bapak na. Termasuk tokoh di huriyai. Ibu ni mana bapak udana. Ibu ni mana situa sektor na dongat tubuna. Maka tayo kita mapaditahin na. Ayahon niku.
banyo danahon na yung gabirwas di Huria mo sa edisonin na. Siya dia do dalan na gabirwas di Huria mo sa amat taon. Natwari sa da piday mana siya nudo dongan na nuay nga asingin atay tarsura iso ba ano terjadi non diku. Manaksong nito nga magpanditahin ni mana. Hamu na magpinda-pinda do hamu. Mulai siyan gubuk-gubuk gari daw nga isok kami. Jarang boy gabi lomo-lomo mo isonin na. Bah, ay wasa araw sa kunin ko. Ang gohamu do jaloon, na nileon surat pindatiki, jalon di son jalon doy. Jay nuay kang ngasi, nga bangoli amat to, nanak mon. Jay, bohaman no musay ni ko. Bah, ay gariyak kasi pilibigwi, mulay dok, gabirwas di Huria jalon do. Bahamu, songon na, asik kamu. Dang boy jalon, anak ko niba. Hape iba, ngaliling ruwas di Huria ison. Mulai meddo pe Huria nga ison iba. Tak songon ini ko. Dungi, say iyo sama, doho mapaudana, doho mo sa situan na udok. Ay ko situ do, ay nasi moto ko raturat. Ay ano maksud mo? Ay nagabi situan ni Marga doho? Manak situan ni Huria doho? Jala, martok karbay si sahat tu nagabi juga pima panditana. Alay, tetap daktar jalo. Molo bonomo turapot ni parhadado, silakan. Alay songon duluan di Huriau, dakku jaloi. Molo akai jalo situai, silakan. Huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Boydo masa aka perbulat-bulatan. Boydo masa akan pro kontra. Boydo masa akan memaksakan kehendak. Boydo masa akan memaksahon dirina, gogoni suarana, doh akan asing. Si pata boydo gabi mugap parhalado ni Huria. Alanyak kapangosam di portini. Jala ido na taida di bagasa tupukon. Paulus sendiri songon na pajongjong Huria Korin, alay ala godang do ibana melayani makubasi tuaka Huria nasing dope, ala nidang boy jojot tikina mangebati Huria Korinon. Dungi Paulus ima khusus do ibana lau mamaritaho barita na uli tuaka non hajahudion nasian hasi pelebeguon. Alay gabi oma dipake akaruas di Huria do akaparhalado. Nagabi adong idola di nasida. Molotaida di bagasan bidutolwi adong goy na mingidolakan nagabi parhobas di tonga-tonga ni Huriai, aok si Paulus, adok si Apollos, adok si Petrus, adok si Kristus. Didokibana, isedoi. Paulus manuan, Apollos do na pabornokon na maniram, alay debatado na patubuhon. Asada darajuman, ise na manuad do na pabornokon, alay ganup majalo upana be, khabartu Pangulon Nabi. Karena memang menjadi persoalan. Karena Paulus yang memberitakan Injil kepada non-Yahudi dengan segala tradisi-tradisi Yahudian, dia tidak memaksakan. HP akan nasian hajahudian non ikotok patu pau persunaton. Dang boy si panganonon do nyon adong makanan na haram, adong makanan na halal. Songoni dohot ikon na marjilbab. Songonido agak perayaan-perayaan. Paulus tidak memaksakan karena jemaat non-Yahudi mengatakan kami bukan Yahudi. Tetapi kami pengikut Kristus.
Alanido, boydo, gabi persoalan. Mereka mendiskreditkan Paulus. Isay, so binoto manang nay buhahadir yun ni. So takas nggak jelas. Ay najulo si Lili halakaristin doy. Banuain gabi mamarita ho barita na uli. Dia mabinoto do bay. Ragam akatuhas-tuhas. Mereka menyalahkan gak jelas. Basa polek ko ni paihuti-huton. Jala tabayak ko mamulo pala sa oni di tonga-tonga ni Huria. Sianu dihami, sianu dang dihami. Yang korban siapa? Anggota jemaat. Ay pasti dong na makaholongi si A. Adong na makaholongi si B. Adong na sato nga holong rohana di son. Adong na sato nga sugo rohana di son. Adong gue na pangihut-ihut. Ang gue di banay na pasti ruas di Huria doaw makanguluho kata ni debata doaw. Huria na hinaholongan nito hatta Jesus Kristus. Adong mapigahal ng berngot na siya tupukon. Naparjolo di jodo hita gabi parhalado haposan. Di jodo hita gabi parhalado haposan, kita dipanggil menjadi hamba Kristus yang dapat dipercaya. Parhalado haposan adong dua hata, nadidok di hata asli na di son, ima na parjolo hiperetes. Dalam arti hiperetes ini hamba, parhalado, sian istilah yang umum. Ima, namadok ia sasahalak hipereteson, ima halak naso terikat secara khusus tuulaon pakubasioni. Alay boy do ibana ditugas sotusan, itugas sotuson, tetapi dia bebas, tidak terikat dalam arti bahwa dia melakukan tugas pelayanan itu. Molotaida di ayat 15 dohot ayat 16 duktupuk tahun didok disi ay nakpe adok salok sa pangajari di hamu marhite-hite Kristus dang harupiga ama ayaw do manubuhok kamu di bagasan Kristus Jesus marhite siyan berita nauli dakpiga nakpeadong salok sa pangajari di hamu marhite-hite Kristus dang harupiga ama dang amama dang harupiga ama na ama adong go amama dalam arti hola status de sudah menikah. Alay molo ama na ama, ya memang dia bisa. Mangaju, mabuaroha, bohama, asaboy denggan. Na ama. Jala didok disi. Dakau piga ama. Ayaw do manubuhok kamu di bagasa Kristus Yesus. Artinya dia sebagai orang tua rohani. Marhite siya berita nauli. Jadi para anak kononi boleh anak secara jasmani, tetapi bisa anak sebagai anak rohani. Si Timoteus salah satu contoh anak rohani ini Paulus. Dungi ayat 10 di baheni huapoi hamu. Gabe sitiruhau mahamu. Jadi hiperetes itu gabe sitiruhau mahamu. Unang murah-murah mibba rohamu. Unang murah-murah marbali rohamu. Unang alani sesuatu. Gabe olo terpengaruh tuson, dohot tusan. Tetapi Anda harus punya sikap, prinsip dalam kehidupan ini. Apalagi sebagai pemberita Injil. Songot akka parhalado, naksongot akka ruas di Huria. Harus punya sikap.
dalam tugas pelayanan. Nah paduahon di dokon di son ima istilah oikonomos. Oikonomos itu dari dua kata oikos dan nomos. Mulak kaparilbu ekonomi totui persiajari dui. Oikonomos yang hata oikonomos ido gabe ekonomi. Sian ido doh oikumene. Istilah ekonomi secara etimologi, oikos itu artinya rumah tangga. Dan nomos itu adalah aturan. Alani sejadi secara ekonomi, kalau dalam arti terminologi daripada oikos, nomos itu adalah pengaturan terkait kehidupan manusia dalam memenuhi kebutuhan mereka. Jadi ekonomi adalah aturan yang diperuntukkan untuk mengatur manajemen rumah tangga dalam memenuhi kebutuhannya. Ekonomi adalah aturan yang diperuntukkan untuk mengatur manajemen rumah tangga dalam memenuhi kebutuhannya. Jala di bagas satu pokok di dok, juara bagas haposan, juara bagas haposan. Molo hata Indonesia di dok, hamba yang dipercaya oleh Allah. Ido molo oikonomos sebagai penata rumah Allah yang haposan. Jadi dalam rumah tangga, dalam bahasa Yunani dikatakan seorang oikonomos itu adalah juara bagas yang bertanggung jawab atas urusan-urusan administratif seperti mengelola keuangan, pengadaan barang, dan mengawasi pekerjaan budak lainnya. Dia yang mewakili pemilik. Jadi oikonomos itu adalah dia yang mengatur, yang bertanggung jawab dalam hal urusan administratif. Mengelola keuangan, pengadaan barang, dan juga mengawasi pekerjaan para budak. Dialah yang mewakili pemilik itu. Molo tabereng si Joseph di sadamu 120 siai dinaro istrina neng manggugot to ni bana. Ahamay dok si Joseph tibana. Danga dong di bagason naso di pasahat si Potifar tuaw. Kecuali ho ala inatana ho. Sudah na dong di Jabuon. Yang menata rumah tangga ini dipercayakan kepada saya. Kecuali Anda, karena Anda adalah istrinya. Artinya apa? Kuasa itu sepenuhnya ada pada dia. Ima oikonomos nanidokna di bagasa tupuk tahun. Urian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Kedua kata ini menyeratkan peran yang lebih rendah. Dan Paulus memahaminya secara khusus untuk menunjukkan pelayanan yang diberikan dalam hubungan dengan Kristus dan misteri Allah. Ito ba na bolo didok di ayat na di bagasa tupuk taon 5 juara bagas na maguhumi dengan segala rahasia. Juara bagas dia kahahomion ni debata. Juara bagas dia kahahomion. Jadi parhalado hamba ima juara bagas dia kahahomion. Ni harajaon ni debata. Rahasia Allah yang dipercayakan kepada dia. Ino banarak sude. Kami panghalado. Molo taberan di bagasan Bibel tay ada panggilan-panggilan yang diberikan oleh Tuhan.
Sehingga dia harus memenuhi keinginan Allah. Jalan na pasti didok disi dalam arti akuntabilitasnya. Seorang yang disebut sebagai parhalado, pengurus, pelayan, didok di bagasa tupuk tahun, pisteo yang setia, haposan. Mungkin ngajar ta bigi hata haposan ora te. Jalan na marguar si haposan. Ngajarang no ingon, akada tua-tua na may mulo cupak kita dopi, guar haposan. Ay nakkerebe ta hilala, guar haposan niya te. Pisteo, pistis, haposan, setia. Tuhan Yesus mandok, setia dalam perkara kecil, maka akan diberikan hal-hal yang besar. Haposan dinautik, dungi lehonok kuma nagudang. Alay, nadileo talenta sisa-sadai, nakaposa di mana? Haposo, naposo, naso, hasea. Karena dia tidak mau mengembangkan dirinya. Alanido, taberin dison, bahwa seorang haposan, dia dapat melakukan dan tugas tanggung jawabnya, dan itu hanya dinilai oleh yang memberikan tugas itu. Isemay, Tuhan tadi bata. Napaduahon na yung berengot siya tupuk taon ni ma, unak kamu manguhumuhumi. Unak kamu manguhumi. Jangan menghakimi. O bada, na manguhumi o nate, namurado manalahodongan nate, manududongan sadaro jari-jari niba. Alaydak sadar riba, tolu, manangopak naya te, ngatok tu iba te. Mada. Naso sadar witan yang bolo tatudu dongan, baru tutuau. Marduk poro hadope, ulu rupi taduk poro hata, bolo tuau songoni, itu hason na songonot tuau. Baru, molo ni tu haso tu halak, ni tudu halak songonon. Baru molo tudu halak tu iba songoni. Sanggup berita. Auhiado, udok tuak kadongan, alaidok, sianui, selingkuh dui hina. Sianui songonot din naman. Ay dong bukti na unang asalidok ko ni hamu. Ay molo pala to hamu ituro songoni, wala pakilalan mo. Sanggup ba hamu, mental mo na bibigi? Bodo ka, alay bigi siya kalak, alay los gabi imara mo siya bang gogohon. Mungkin belum tentu ada buktinya, alay boy doy alani. Kepentingan, ala adong kebencian, ala nga adok pakilalan na hurakta butuh halak. Ala ni bodo gabi murah-murah kita, gabi tanggapi menjadi kekuatan bagi kita. Jangan gampang. Ala Indonesia sangat gampang mencari kambing hitam, indah kan? Ala yang bertanggung jawab. Tapi menyalahkan orang lain. Jala mungkin dak kubotai, manang na mulai dana kita nga biasa songoni, tikidak dana hibaningot, ise mamotsaho galasonin na. Galas lebih yang goda juli, molo pala potsa galas gatu macam biari beate. Ay nga arta na macayar gai. Ito nidok dakku boto. Alara nung bolo pala nidok aw ningon hona sabok gue kan. To hona hukum be kan. Dakku boto dah iba lah siak tahu ta iba nga dianggap galason harta yang berharga dui. Ala umumnya pirita doh sakirta kan peles-peles itu kan. Nasya nahay do sak kaleng itu tuh. Ada yang bolo pala galas. Isi dak mau pecahon onina, dakku boto. Terus na humatop. Ay si diro boy potsa sa diri opang. So kamu na mengaku manang naisi. Wala para hadion nang go begu tu sonina. Ala na la mabiri ba sanksi. Ujung ka dakku boto. Mulung dakku boto basu di batong madot dakku boto. Isukunya karakon na isi na dakku boto, dakku boto. Dangaw go pe CCTV di si.
Tapi itu jawaban yang paling gampang. Apalagi Musa salahon. Ay siya no nakikuber maniupi na Musa. Adaw gina gamer beday ma. Jangan menghakimi. Kata menghakimi dari bahasa Yunani adalah krino. Ahalapatan ni ima pengadilan manusia. Mula pala sa 5 hali di son unang maghuhumuhumi. 5 hali mulai sa naik tolo sa hato 5 unang maghuhumuhumi. Persoalan kita ini sering menghakimi dan menyalahkan orang lain. Murado itu manuhapot tudongan, pasahatot tudongan dalam rangka untuk membela diri. Jesi pata, mulu magudak kuhatana atik na tonggo. Imana dia lain menutupi kelemahan nai imana. Gabi ibayan ibana masoni. Jalo ulu sepata soni. Menutupi kekurangan kita, maka kita juga membuat satu cerita yang lain. Dosa yang satu memperanakan dosa yang lain. Tetapi dia tidak mau bertanggung jawab. HP jojo dohita lupa menilai diri kita. Anggo Tuhan Yesus padok silbak di mata ni dongammu di daho alai ahado teh balok imay boto hamu do HP balok macay me doha hurangan ni dongan alay budo macay belga tabay ni HP daw ubelga merlipat-lipat siap pangalaho nai daksa ada kita di sini. Baru tutu. Tuhan Yesus padok ay paruhubon nabi mi ukuran yang kamu berikan itu juga nanti yang diukurkan kepadamu. Parsuhaton nabi mi idomu saya suhatonon na tuho. Nanti pada saat penghakiman, bisa nggak kita mempertanggungjawabkan? Waduh pergugota. Itu benda sejojot maul kita. Karena menuduh orang lain lebih gampang. Menyalahkan orang lain lebih gampang. Sehingga tidak ada lagi kreativitas. Itong-atongan di huria pesong nido, mulong hal ni baru. So yaba sa songonihin na. Songon na mu bahamu sa helionin na. Habi ang go song be, nama sabi, ang go say songon na juluy nama, bagaimana kita? Habi jamat tengah maju, berkembang go kita. Kita ini ingin semakin alay molo mabiyari salahot, ujungnya batoy maluk masongoni. Songos-songoni matoktongin na. Marduk dos songos si marunap-unap. Ate. Orang jadi takut. Karena masing-masing akan melihat dari sudut pandang masing-masing. Tetapi mereka tidak melihat yang baiknya. Dan itu yang mereka tuduhkan kepada Paulus. Dia tolu didok di bagasa tupuk. Otik doi huetong. Anggohamu. Manang rapot paruhuman di colma manghumiaw. Otik doi huetong. Anggohamu. Manang rapot paruhuman ni colma manghumiaw. Aupe daku humi diriku. Ay dangadok salakku anggo huboto. Alay dada gabi pitorau hinohon ni Tuhanido manghumiaw. Tuhanido. Maka jangan gampang menghakim. Di bahini unak kamu manghuhumi di nasotikina. Tagan soro Tuhani. Patiuron na do nabuni di nahulum. Nabuni di nahulum. Jala papataron na do tahi-tahi ni roha. Tahi-tahi. Hola pikiranmu dope, rencanammu dope, dang diulah hokko dope, papataron na. Ala si botoroha do Tuhani. Anggo hitarak si botoroha hitate. Jemo loong doang amadokon, aw hola kubering buhina,
Hola makatay nga huboto rohanin na. Anak kuboto yung dasong dia iti. Ang ko dapat jago-jago jol may iti. Hola kubering buhim. Apalagi nung makatay do to. Nga huboto song dia rohamin na ba. Iba doon eh. Sedak ka nakapsikolog. Belum tentu ate. Ay persiajari aka body language do aka nasi. Alay mo lo pala do. Mahuboto ina. Hola Tuhan Yesus do madok. Ay hubering ko tiki ibona ni hawaray na. Ay udah hape ina. Hola Tuhan taro do boto. Alani jangan gampang kita. Alay bukan berarti karena kita tidak menghakimi. Bukan berarti kita tidak bisa mengingatkan orang lain. Ay paingot tondongan, tang na maguhumi. Jamitan na dari minggu ini. Molo hudok tuak kaparjahati ko mati ho. Hape dang di palubaho ibana. Dang di paingot to ibana di bagas sa kajahaton na. Namati do parjahati di bagas sa kajahaton na. Alay sa tangamido. Partungguhonok kumudar na ina. Alay molo di paingot to, di palubaho. Parjahati na mati do parjahati di bagas sa kajahaton na. Alay malua do yang goton di. Artinya kita tidak bisa tidak mau tahu. Rohana mak masih topa diri Nabi nggak bisa. Tetapi bukan menghakimi. Allah ni adong manang berngotas yanon dangau manguhumi diriku. Alay Tuhan hidup. Dangau manguhumi dong aku. Alay Tuhan hidup. Unang tapajulu. Unak tabuat bagian ni Tuhan ni. Bagiat ta matabuat. Na pinasahat ni debatama tu hita. Iba tahalaso. Tetapi kita tidak boleh menyalahkan orang lain. Bodoh hita paingoton. Alay unang menuduh. Unang menyalahkan. Unang manguhumi. Seolah-olah kita ini menjadi hakim. Ang gunung Tuhan itu tugasna melalui lembaga pengadilan. Lo may alay ipe iko sukunon na daw nuranina supaya dia dengan imannya juga menentukan pasal-pasal dan hukum-hukuman itu. Huriya na hinaholongan itu hatta Yesus topik dihita unak kamu manghihumi. Alay tadup pumadirita, tasuk kumadirita, asabui hita patupahon akan nauli na dinggan dinguluta. Amin. Martang yang mahito. Moliati mali Tuhan di pasaro hanami tuho. Didenggan di basam doa siniroha. Di pakulingi ho hami mariti-hiti hatam. Di paingoto hami. Asa hupadinggak kami diri nami. Hupaturi hami pangalahon nami. Jala di bagasab birmidaho mahami. Mangulahon akaulaon nami si ganupari. Unang luas sa mili Tuhan manguhumi dongan nami. Ay dang domain nami, dang ulaon nami, alay paingoton, dohot, laho, manggugoy honibana, diak kapangalahon na soture. Ulaon nami dui, asa sudi hami bui, rap mardinggan, rap dewasa, jala, tada ni ngulo niya kanaporsea. Saling menyokong, saling menopang, saling menguatkan dalam kehidupan ini. Di bagasan lima, ngulo nami marulupulup, mamuji dohot pasangapo. Pasu-pasu mahatam dok kubigi hami, pasu-pasu ma hami napungudi son. Asiro ham jalo matang yang nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, marede hita siya nomor, bukedo 221 mulai siya na itsada, laos tapasaha mapiliat na padua. Seguro
saya tolu jongjong mahita. Totiru holong dironai pinatulu honi tuhatai toholongi modongatai airu asli Tuhan todonangi marna memang masih jalangan tatu jumo solhotu debata tatang yakoma piliata ali di batama nami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramote sa operasya kami pilihanon. Patimbulhok karajom mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utanda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nileon mi kondiro di pamata. Osano hotuguti rodi salu artaku upasahati tuho nasa alia manami na di Banua Gijang sa pinorbadia maguarmo sa iro maharajonmo sa isaod maloman ni roham di monotongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari si sa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugihot tu pangunjunan palua mahami siyan pangago ay ho dona puna arajaw dohot hago go rode hasangapo salelengi lelengna mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu ya Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Amen. Amen. Di hamoak kamanami inanami ruas di Huria, HKBP kebaru dohot sudihi talamar minggu sadarion, baik di gereja songoni dohot siat jabu, hamisian parhubas, parminggota sadarion, pasahaton, selamat hari minggu madita saluhutna, tuhatama nama masu-masu, dohot sudihi ngoluta. Shalom, horas.